Jadi mun handak paham makna dua kalimat syahadat, belajarlah 50 Aqaidul Iman. Itulah jar sidin yang tersebut di dalam kitab ini yang akan kita pelajari. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengenal kepada Tuhan Azza wa Jalla dengan segala sifatnya yang 20 tadi, yang wajib baginya. Jadi ada 20 yang wajib bagi Allah dan yang mustahil pada Allah 20, dan yang harus padanya yaitu satu. 20, 41. Demikian pula yang wajib bagi segala rasul alaihi salatu wassalam, empat, dan yang mustahil empat, lalawanannya yang harus satu, sembilan. Sebagaimana akan nanti tersebut bahwa sekalian itu masuk pada makna dua kalimat syahadat jua adanya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد. وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وبأولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات. يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال الحبيب عثمان بتاوي رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Baqa, halaman 5. Allah wajib bersifat baqa. Maksudnya pasti bersifat baqa. Kada mau kada secara akal. Artinya baqa, kekal. Maka mustahil Allah itu secara akal kita yang sehat dihubungi oleh adam. Mustahil dihubungi adam. Maksudnya adam itu tiada atau habis atau rusak atau fana kita. Maka mustahil Allah dihubungi oleh tiada, habis kisahnya atau rusak. Nah, kenapa Allah mustahil dihubungi oleh adam, fana, rusak, habis? Karena rusak, fana, dan habis itu ciri khas makhluk. Sedangkan Allah ini Tuhan. Maka Tuhan kada sama dengan makhluk. Dan Tuhan ini kita yakini secara 100% Allah ini bahwa sidin bersifat baqa. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام." Jadi Allah saurang yang memadahakan dalam Al-Quran, ujar sidin, kekal jar Tuhanmu. Pemahamannya, aku ini pak kekal jar Tuhan. Itu pemahamannya tuh. Aku ini kekal. Kekal jar Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Sudah kita yakini, sudah kita etikatkan, dan kita sangat beriman bahwa yang menjadikan makhluk itu Allah. Mencungulakan yang asalnya kadada menjadi ada, Allah. Imbah nintu pulang maniadakan yang asalnya bacungul menjadi kadada, Allah jua. Lalu yang ada, yang sudah dicungulakan ini, apapun itu namanya, itu bukan dibiarkan begitu saja. Amun dibiarkan begitu saja, tetap ujung-ujungnya Kada kawa baapa-apa jua. Kalau dibiarkan begitu saja, ujung-ujungnya hancur. Jadi seandainya Allah Ta'ala tuh imbah menjadikan kita, lalu sedetik ja sidin melepas kita dengan daya upaya kita, maka kita binasa. Walaupun sedetik. Misalnya pian dijadikan oleh Allah becungul, lalu sedetik, walaupun sedetik, Allah biarakan kita sedetik dengan daya upaya kita, la halaka, niscaya urang tadi binasa. Nah, jadi sedetik pun kita ini kada pernah terlepas dari pertolongan Allah. Jadi selalu tiap detik dipelihara oleh Allah, diberi rezeki, dijaga, digerakkan, didiamkan, itu tiap detik. Bahkan seandainya yang lebih halus lagi, lebih handap lagi dari detik sambatannya tuh. Jadi sedetik pun kita kada pernah lepas dari pertolongan Allah. Pertolongan apa-apa aja. Pertama, diberi sidin rezeki. Rezeki itu macam-macam, termasuk rezeki kawa bahinak, rezeki kawa melihat, rezeki kawa mendengar, rezeki kawa berpikir, rezeki macam-macam. Kada yang duit haja pang rezeki nintu. Nah, lalu kena pulang dipelihara oleh Allah. Talinga dipelihara dari kemasukan yang kada baik. Seandainya talinga kita ni kada dipelihara Allah, bisa aja masuk macam-macam binatang. Mata nang kaya itu jua, hidung kaya itu jua. Seandainya Allah tuh kada memelihara kita, bisa haja Tuhan tuh memberi secara halus padahal mencelakakan, bisa. Cakanya Tuhan bersifat nang kaya itu tuh. Imbah Tuhan ulah hidung kita luangnya tak ke atas. Ayo. Kada kawa, kada betudung hidung. Sebab kena bila hujan masuk banyu, busak-busak kita. Itu sejak, artinya Tuhan memberi sesuatu secara halus padahal pinanya memberi padahal mencelakakan. Allah kada kaya itu. Jadi hidung ini luangnya tak ke bawah, itu pun rezeki Allah yang sifatnya halus dan samar. Cuma kita kada memikirakan. Cakanya hidung tu tak ke atas, Tuhan memberi, sama ya Tuhan tu handak mencelakakan kita secara halus. Tapi kada. Imbah tu pulang seandainya Allah nih handak menghinakan kita, hidung nih ditikap Tuhan di burit. Napa hari-hari yang dicium? Tapi Tuhan handak memuliakan, diandaklah hidung di muha. Nah, jadi pemeliharaan Allah itu ada yang kita sadari, ada yang kita kada menyadarinya. Nah, Allah yang menjadikan kita, Allah yang selalu memelihara kita, Allah yang selalu memberi rezeki kita selamanya. Yang memberi rezeki itu Allah, yang mengadakan itu Allah, yang memelihara itu Allah. Balalawasan di kita. Maka kalau kita yakin bahwa hanya Allah, nah, hanya Allah yang menjadikan, hanya Allah yang memelihara, hanya Allah yang memberi rezeki, berarti di situ sama artinya kita meyakini dua haknya Allah. Nah, kalau kita dibisi keyakinan yang menjadikan makhluk hanya Allah, imbah nitu pulang yang memelihara makhluk hanya Allah, yang memberi rezeki makhluk hanya Allah, yang menjadikan makhluk bergerak dan berdiam hanya Allah. Berarti kita meyakini dua haknya Allah secara garis besar. Pertama, hanya Allah yang beisi sifat mampu. Satu. Ujar urang Banjar, hanya Allah yang beisi sifat kawa. Kalau kita meyakini hanya Allah tadi yang menjadikan, hanya Allah yang memelihara, hanya Allah yang memberi rezeki, hanya Allah yang menggerakkan dan mendiamkan, berarti pemahamannya hanya Allah yang bersifat kawa. Ya kalo? Satu. Yang kedua, kalau sidin satu-satunya yang bersifat kawa, berarti timbullah kita beisi keyakinan akan hak Allah yang kedua. Hanya Allah yang kedua, hanya Allah yang beisi sifat memiliki. Kenapa aja hanya Allah yang beisi sifat memiliki? Karena sidin pang yang baulah saurangan. Yang menjadikan makhluk sidin. Berarti pemahamannya makhluk ini ampun sidin. Yang menggerakkan dan mendiamkan sidin. Imbah nitu pang memberi rezeki sidin, memelihara sidin. makin kuatlah kita baisi keyakinan bahwa hak Allah yang kedua adalah hanya Sidin yang baisi sifat memiliki. Nah, maka timbullah keyakinan. Keyakinan kita, kalau kita meyakini Allah yang menjadikan, Allah memelihara, Allah memberi rezeki, berarti haknya Allah itu dua yang kada kawa diganggu gugat. Pertama, hanya Allah yang baisi sifat kawa selamanya. Selamanya. Jar urang Banjar, salawasan. Salawasan. Yang kedua, hanya Allah yang baisi sifat memiliki. Memiliki. Salawasan jua. Inilah yang disebut haknya Allah. Inilah yang disebut wilayah ketuhanan. Nah. Sedangkan makhluk lalawanannya. Apa itu makhluk? Dijadikan. Berarti dijadikan berarti lalawanannya. Coba dibaca di sini sambungannya, sidin. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, arti patut tuh seharusnya, selayaknya bagi mukmin yang beriman dan mu'taqid, baisi keyakinan bahwa hanya Allah yang baisi sifat kawa selamanya dan hanya Allah yang baisi sifat memiliki selamanya, bahwa ia ingat, napa yang diingat? Bahwa ia akan mati. Akan. Pembahasan akan dalam ilmu nahu, apabila kalimatnya akan, berarti sudah. Kita disuruh oleh Allah Ta'ala, disuruh oleh Habib Usman Batawi beadab lawan Tuhan, ingat lawan mati. Kenapa garang ingat lawan mati? Karena kita cagar mati. Nah, maka ulama-ulama bahari, ulama-ulama bahari itu, karena sudah saking yakinnya Allah bersifat baqa, saking yakin Allah bersifat baqa, dan lalu mereka menjalankan adab-adabnya, bahwa kita mun yakin Allah bersifat baqa tuh, disuruh kita ingat lawan mati, dasar bujur-bujur. Mereka itu dasar bujur-bujur, marasa bujur-bujur mati. Apa itu mati? Mati ini yaitu kesadaran. Lain mati yang dibungkus lawan kain kapan itu lain. Maksud kesadaran dua. Apa kesadaran dua itu? Lalawanan haknya Allah tadi. Nah, jadi haknya Allah tadi dua loh kok. Nah, lalawanannya nintu disuruh kita menyadari beisi lalawanannya nintu yang disebut mati tadi. Pertama, kita wajib menyadari di dalam hati, beisi kesadaran bahwa aku ini termasuk seluruh makhluk lah. Cuma supaya mudah memaham dulu, aku ini. Nah, aku ini nah selamanya kada pernah kawa. Satu. Yang kedua, aku ini selamanya kada pernah baisi. Ini yang disebut memasang kesadaran bahwa kita tadi mati. Jadi wajiblah di hati kita, kita beisi perasaan dua nintu. Aku nini salawasan. Arti salawasan tu mulai dahulu, wahini sampai kaina kada pernah kawa. Yang bujur-bujur kawa nintu hanya Allah. Aku nini salamanya, salawasan kada pernah baisi. Yang bujur-bujur, maksud bujur-bujur tu yang sebenar-benarnya, fil haqiqah, yang sebenar-benarnya, yang baisi sifat baisi memiliki nintu hanya Allah. Kenapa jar? Karena hanya Allah yang bersifat baqa. Nah, masuk sudah lawan akal kita. Karena hanya Allah yang bersifat baqa. Arti baqa tadi kekal. Datang di mana pemahaman kekal itu? Dari dua dalil. Pertama, dalil naqli, "Wa yabqa wajhu rabbika," kekal zat Tuhanmu. Yang kedua, dalil akal. Di mana akal kita memperdapati sesuai dengan dalil naqli? Tadi kita disuruh berpikir, kalau hanya Allah yang menjadikan, kalau hanya Allah yang memberi rezeki dan menggerakkan serta mendiamkan serta memelihara, berarti hanya Allah yang kawa selamanya. Berarti hanya Allah yang beisi selamanya. Kalau Allah kawa dan beisi selamanya, pemahamannya sama dengan Allah itu bersifat kekal. Kalau kita meyakini, mengisbat di dalam hati hanya Allah yang kawa selamanya, hanya Allah yang beisi selamanya, sama ai kita memadahkan Allah Ta'ala itu bersifat kekal. Paham lah pian dulu nih, supaya akal kita nih berkesesuaian dengan dalil nakli. Jadi kita, urang betakun lawan kita, Allah tuh kaya apa? Kekal kah? Apa? Kawa kah? Kada kah? Kawa jar kita. Kawanya pabila jar urang? Salawasan sidin kawa. Lalu Allah Ta'ala baisi apa? Baisi segala-galanya. Pabila sidin baisi? Salawasan sidin baisi. Nah, yakinlah nyawa dengan dua sifat itu? Yakin. Nah, berarti sama artinya kita meyakini Allah Ta'ala itu bersifat kekal. Nah, sampailah pemahaman kita kepada berkesesuaian lawan dalil nakli. Ujar Al-Quran, "Wa yabqa wajhu rabbika." Allah itu kekal, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Jar kita, bujur Tuhan ai, dasar bujur pian kekal. Karena yang kawa balalawasan pian dan yang baisi balalawasan pian. Nah, lalu mun kita yakin hanya Allah yang kawa balalawasan, hanya Allah yang baisi balalawasan, amun yakin, baiman lawan itu, disuruh kita menyadari diri kita akan lalawanannya itu. Kawa balalawasan, baisi balalawasan, itu sifat ketuhanan. Sifat kehambaan, ya lalawanannya. Apa lalawanannya? Dua nintu. Aku ini selamanya kada pernah kawa. Satu. Aku ini selamanya kada pernah memiliki. Dua. Tapi jar, mun dipadahakan kada kawa, katiya baduduk kawa, bajalan kawa, bukah kawa, balambai kawa, makan kawa, jawabannya satu, ditulungi. Seandainya Allah kada manulungi, kita kada kawa baapa-apa. Kawanya kita karena ditulungi. Itu haja. Bukan karena kita yang kawa, karena kita ditulungi. Napa dalilnya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, memang kita tadi disuruh beraktivitas 24 jam. Disuruh beraktivitas yang wajib, yang sunnah, yang mubah. Tetapi, wa iyyaka nasta'in. Kada kawa jua ulun Tuhan ai balapas dari pertolongan pian. Mun pian kada manolongi, kada kawa ulun baapa-apa. Nah. Jadi, kawa ai kita nih bapikir kawa, malihat kawa, mendengar kawa, kawa ai, cuma ditulungi. Satu. Jadi, kawanya kita karena ditulungi semata-mata. Yang kedua, kita kada baisi apa-apa. Pabila kada baisinya? Mulai bahari, wahini sampai kaina, kada pernah kita baisi. Sabigi-bigi dabu kada baisi. Lalu kanapa aku jar baisi rumah, baisi kandaraan, baisi pakaian? Dititipi Allah. Nah, titipan jar urang bahari. Bahkan bukan hanya rumah, kandaraan, pakaian, dari ujung rambut kita yang di atas sampai ujung batis kaki jari, seluruhnya itu titipan dari Allah jua. Kada jar, punku jua ai jar. Coba kita sadari, kita dilahirkan ibu batilanjang bulat, balum batatak paripusan. Napa yang pian bawa ka dunia? Adalah mambawa mobil. Imbah dilahir, timbul ada mobil jua di higa? Kadada. Mambawa baju pang, kadada jua. Napa yang dibawa? Kadada apa ai. Titipan haja. Kada membawa apa-apa. Nah, cakanya dasar mobil yang wahini ampun kita, bisa kaluar dari parut ibu turun mobil-mobilnya jua. Imbah itu pulang kena bila kita meninggal dunia, nangapa yang dibawa pulang? Kawalah kita batulis, buatlah mobilku yang warna habang itu jua ka kuburanku. Kada hakun ahli waris, maka saganku jadi waris. Nah. Kadada yang kita bawa. Sama sebagaimana keluar kita dari parut ibu, bulat gulaling, kada baapa-apa, kaitu jua kita waktu bulik, hanya dengan tiga lambar kain kapan. Itu pun bila kain kapannya harganya larang, makruh. Cari yang murah. Nah, saking bahwa kita tadi kadada bisi apa-apa. Kada jar, bujur ai nintu jar ampun urang kada kawa dibawa, tapi mun tanganku ni ampunku. Tangan ni ampunku, amun secara syariat fikih bujur ja sudah. Bila tangan pian, pun pian, jangan dipadahakan pun urang. Pun fikih. Bila rumah pian, rumah pian, jangan dipadahakan rumah urang. Itu bujur ja fikih. Tapi hidup bukan hanya bafikih, hidup disuruh jua batauhid. Tangan yang ada di marikit di awak kita nih, tangan milik Allah. Kita hanya dititipi. Kada ja pun jar. Amun merasa itu pun pian, catat sejarahnya, tulis pabila pian maulah tangan. Mata ni punku, pabila pian maulah. Burit ini ampunku, pabila pian maulah. Dari ujung rambut kita sampai ke bawah, kada ada ulahan kita. Hanya titipan dari Allah. Hanya titipan dari Allah. Lalu kena bila Allah merubah, ini bukti bahwa lain pun kita nah, umur kita yang 10 tahun mungil, imut-imut, umur 5 tahun tuh imut-imut. Kena bila sudah umur yang 60 tahun, umurnya panjang nih, ampih imut-imut, amit-amit ja lagi. Nah, kawalah kita mempertahankan imut-imut? Amun dasar tu milik kita, kawa kita mempertahankan? Oh, ternyata kita kada kawa mempertahankan. Tasarah Tuhan. Dahanu imut-imut, dahanu amit-amit. Tasarah Tuhan, kanapa? Inya pun sidin. Nah. Seandainya kita beisi badan ni ampun kita, jar Allah garing, kawalah kita baindah? Kawalah? Ndak Tuhan ai, ulun kada hakun garing. Kada kawa kita baindah. Karena apa? Karena badan kita ini miliknya Allah, bukan milik kita. Seandainya milik kita, kawa kita menentukan garing jangan, tasalihu jangan, lamah jangan. Tapi kada kawa. Pun urang pang, tasarah urang ai. Seandainya harta di rumah itu ampun kita, kawa kita mempertahankan, menghindar dari takdir? Ternyata kada bisa. Ada kalanya kita mengalami kebakaran misalnya, habis sampai ka tahi cacak tabanam. Duit yang dahulu dipamalarakan, disimpani, simpan menyimpan, habis tarbakar. Berarti kada pun kita. Oh, kada tabakar jua, dirampok urang. Dirampok kada tabakar kada, tarcicir, kahilangan. Lalu kita mambuliki, mana tadi barangku tadi jar, kada dapat. Itu manandakan bahwa tanda-tanda, Tuhan memberi tanda-tanda apa yang ada di diri kita bukan milik kita, hanya titipan. Hanya titipan. Seluruhnya tadi milik Allah. Kita pang, kita ini sebenarnya mun asal tajam pandangan, kita tuh banyu mani wara. Banyu mani wara. Wara, lain wara. Banyu mani wara. Jar urang Banjar bahari banyu mani wara. Banyu mani tasuruh sambahyang kawa lah? Banyu mani andak ka piring, suruh baca Quran kawa lah? Kada kawa. Kanapa kawa? Ditulungi. Adalah baisi apa-apa banyu mani itu? Kada baisi apa-apa. Kanapa pina baisi? Dititipi. Nah. Jadi kalau sadar kita ni banyu mani wara, maka kita kada wani sombong, kada wani sombong. Lalu di sini dipadahakan sombong dalam ilmu fikih nintu kan menyombongakan diri terhadap yang kita punya kepada makhluk yang lain. Itu sombong, tapi sombong di sini maksudnya jangan sombong lawan Tuhan. Karena bisa saja kita tuh sombong lawan Tuhan. Apa itu sombong lawan Tuhan? Lupa dengan mati. Itu sombong dengan Tuhan. Lupa dengan mati. Bila kita kada ingat bahwa kita tuh mati, itu sudah masuk wilayah sombong lawan Tuhan. Tapi bila kita sadar kita nih mati, itu yang disebut tawadhu ngarannya. Pian sembahyang subuh dua rakaat. Nah, Allahu Akbar. Sembahyang subuhnya bagus. Nah, tapi kada ingat kita lawan mati. Maka sembahyang subuh itu judulnya kesombongan terhadap Allah. Maka ujar Nabi, sabigi debu ada sifat sombong di hati, haram masuk surga. Hadis Nabi itu, sabigi debu ada sifat sombong, haram masuk surga. Ada kita kadua rakaatnya sombong lawan Tuhan. Alahan pada sabigi debu lagi. Nangapa garang sombong lawan Tuhan, kaya apa garang jar? Kada sadar lawan mati. Kaya apa jar kada sadar lawan mati jar? Yang dua tadi. Napa yang dua tadi jar? Tiwas kada memperhatiakan. Kada ingat. Nang pertama, waktu kita sembahyang Allahu Akbar, kada ingat, kada beisi kasadaran bahwa aku selamanya kada pernah kawa, bahwa aku selamanya kada pernah memiliki. Nah, dua kasadaran itu ada di hati, inilah disebut tawadhu lawan Tuhan. Tapi kalau papalingannya, aku kawa ai, beuh, setil banar nintu, kecil banar, kawa banar aku. Itu pun aku, pun aku nintu. Nah, ini sombong benarnya lawan Tuhan. Harusnya bila melihat di diri kita sesuatu, wajiblah kita pasang dua kesadaran atau bersifat tawadhu. Ya Allah, ulun kada kawa mun pian kada menolongi. Ya Allah, ulun kada bisi apa-apa mun pian kada manitipi. Maka pian menolongi, lalu pian menitipi, tangan pian titipkan kepada ulun. Apalagi mata, telinga pian titipkan lawan ulun dengan titipan yang sebagus-bagusnya. Tutunjuk mengaji pian titipkan lawan ulun. Alhamdulillah, paling ganal sakalurahan. Imbah nintu pulang, mau pian tulungi, mau haja tuh hidup. Coba pang caka tawadhu bisi tunjuk mengaji. Sudah nang kaya lombok parawit halusnya. Kada mau pulang, anu, kada mau apa jua urang, kada mau marispon. Kayapa hinanya kita? Sabuting tutunjuk mangaji haja nah, diulahakan Tuhan nang kaya ini halusnya nah. Satangah jam sudah, unggat, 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 unggat. Ujar bini, "Masukakan pang." Padahal sudah satangah jam. Paham lah pian? Hinalah kita dalam pandangan makhluk. Apabila Tuhan kada memberi sesuatu yang sempurna, diberi petunjuk mengaji halus nang kaya ini, hinalah kita dalam pandangan bini. Jar bini, "Masukakan," jar kita sudah satangah jam masuk ini. Kenapa? Kada karasaan. Paham lah pian? Bila Tuhan kada memberi yang terbaik, hina kita dalam pandangan makhluk. Kenapa kita model kaya dibanggakan oleh bini? Karena Tuhan memberi yang terbaik. Paham lah dulu nih? Satu haja Tuhan bila memberi kada yang baik, selesai sudah kita. Apalagi mun kada memberi lalu. Kadada lalu yang ininya, kadada lalu nah, langsung kaya ini haja. Maginnya ai dihinakan oleh bini. Paham lah pian nih? Maka kenapa kita mulia sebenarnya dua di diri kita, ditolongi Allah, dititipi oleh Allah. Maka kemuliaan itu sebenarnya adalah tutupan dari Allah. Tutupan dari Allah. Kita ni asli kekurangan. Asli beisi sifat kekurangan. Apa kekurangan dasar kita? Dua. Kada pernah kawa selamanya. Yang kedua, kada pernah baisi selamanya. Itu kekurangan asli kita. Nah, maka kita disuruh hanya sepele banar sebenarnya. Arti sepele itu sepilir. Artinya hal yang paling mudah kita disuruh sadar bahwa kita sebenarnya hina, baisi sifat kekurangan. Yang mulia itu hanya Allah. Cuma karena Allah ni pamurah, jar Allah, sambat aja nintu nyawa. Caka ibar sembahyang tuh, usolli, aku sembahyang. Sambat aja nyawa yang sembahyang. Puasa nawaitu, sambat ja nyawa yang puasa. Tapi jangan sombong lawan aku. Nah, itu aja. Sederhana banar Tuhan meminta, jangan sombong. Ingatakan bahwa aku walaupun kawa, tapi ditolongi. Walaupun baisi, tapi sebenarnya dititipi. Nah, ini yang disebut hakikat tawadhu ngarannya. Hakikat tawadhu. Jadi ibadah yang kadada baisi sifat tawadhu kada diterima oleh Allah. Bahkan urangnya bisa disiksa oleh Allah. Jadi jangan takajut, Nabi dulu bapadah, bakumpulan bubuhan sahabat Nabi nih. Jar Nabi, kena ada kena urang ahli ibadah, tapi masuk neraka, disiksa oleh Tuhan. Kanapa, wahai Nabi, wahai Rasulullah, jar sahabat nih, maka ahli ibadah, baibadah tapi masuk neraka? Kenapa? Inya tadi, hatinya tadi sombong lawan Tuhan. Parasanya inya yang kawa, kada ingat bahwa inya itu hanya ditulungi. Parasanya inya yang baisi, lupa bahwa inya sebenarnya hanya dititipi. Nah, maka buahnya, jadi kita disuruh tadilah baisi kasadaran bahwa aku ini mati. Yang bersifat baqa hanya Allah. Maksudnya, maksud mati napa? Aku kada kawa selamanya. Dan aku kada pernah memiliki apapun selamanya. Itu maksud mati. Jangan pian kena timbul barabah di tangah rumah. Mama, ambilakan pang kain kapan, aku anu ja barabah ja. Kada kaya itu maksudnya. Maksudnya kasadaran yang dua tadi ada. Lalu siapa yang hidup, yang bersifat baqa? Hanya Allah. Nah, kalau kita masuk ke wilayah ketuhanan, itulah yang disebut sombong. Maksud masuk wilayah ketuhanan, marasa kawa jua tuh, atau marasa baisi jua tuh. Nah, ini yang disebut sombong ngarannya. Jelas ai itulah. Nah, tapi Allah tuh paham, karena kita ni makhluk, khuliqal insanu dhaifa. Diciptakan manusia ini dengan saraba banyak kekurangan, disuruh kada maasi. Disuruh tawadu, malah sombong. Oh, mau jua tawadu, tapi kada tawadu sebujur-bujur tawadu jua. Maka Allah menjadikan alternatif yang kedua. Ujar Habib Usman, baca sambungannya, nah, ini solusi yang kedua. Supaya boleh bahwa banyak istighfar, bertaubat kepada Allah. Jadi walaupun kita waktu sembahyang subuh dua rakaat tadi tuh nah, lah, kada sadar, kada ingat bahwa kita teh kada bersifat baqa. Rasa kita aja yang sembahyang, rasa kita yang kawa, rasa kita ampunnya. Nah, tapi imbah salam, "Assalamualaikum warahmatullah," imbah salam, disuruh kita minta ampun lawan Tuhan. Supaya dua rakaat subuh tadi, walaupun digawi dalam keadaan hati yang sombong, tapi minta ampun. Apa yang diminta ampun ge kepada Allah Ta'ala? Atas kesombongan kita waktu beribadah tadi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ulun banyak tasalah lawan pian. Nah, urang bahari imbah baibadah, baistighfar lawan Tuhan. Bahkan ujar Ibnu Athaillah Sakandari, bila imbah baibadah, istighfarnya itu 1000 kali. Bila imbah bermaksiat, cukup sekali. Bila imbah baibadah, 1000 kali baistighfar. Kanapa bisa kaitu jar? Kaina paham ja. Nah, jadi jangan kada baistighfar lawan Tuhan bila imbah baibadah. Pian misalnya imbah mambari, manyumbang samiliar, misal, nah, ya, magun-magun manyambat haja, sambat banyak-banyak kada apa-apa jua. Nah, manyumbang pian samiliar, imbah tuntung manyumbang tuh, astagfirullahaladzim, ya Allah, tasalah ulun hati lawan pian, parasa ulun, ulun yang manyumbang nintu, parasa ulun, ulun yang baisi nintu. Kaitu lawan Tuhan, supaya kita manyumbang samiliar ini diterima oleh Allah, kada dicap sombong. Amun kita kada ada bisi kasadaran yang dua nintu waktu manyumbang samiliar, iya jua urang bahari nyambat agak. Walaupun kata-kata kita manis, nah, terimalah ampun ulun, ya. Kata-katanya manis banar. Terima ampun ulun, seadanya lah. Manis banar, padahal di hati bisa aja kita sombong. Apa sombong di hati? Marasa kita ampunnya duit tadi dan marasa kita yang baisi sifat kawa. Nah, kaina buktinya, buktinya katahuan kena di ujung. Walaupun di hulu kita bapadah model dengan kata-kata yang manis, aku napa ada dibari Tuhan jua aja. Aku ni baisi harta titipan nah, makanya ulun julung lawan pian. Kaina katahuan di hilir penyakit kita tuh. Bila ternyata orang yang kita bari tadi kada membalas kebaikan kita, bahkan menyakiti lawan kita, bisa kita baucap di hilir tuh. Memang di hulu tadi bagus kita tadi, tapi ketahuan sakalinya ada penyakit di hati. Waktu urang tadi kada membalas kebaikan kita, di hilir kita baucap, "Bah, mintuh jar, kada tahu dibalas budi." Nah, padahal cakanya kada aku dulu manyumbang samiliar, kada tabangun masigit nintu. Cakanya aku kada manyumbang saini, kadada harapan. Nah, manyambatnya kita akan kebaikan kita, pertanda waktu yang 10 tahun yang lalu kita manyumbang nintu dalam keadaan sumbung lawan Allah sebenarnya. Jadi bisa haja panyakit kita yang wahini kada katahuan, katahuannya kaina. Lalu siapa yang salamat dari penyakit sombong? Yang bujur-bujur balajar sifat 20. Makanya jangan kada belajar sifat 20. Bujur-bujur belajar sifat 20. Karena kita beisi hidup bukan hanya basyariat, bukan hanya fikih, tapi disuruh kita bertauhid kepada Allah. Nah, Ngintu jah pina wahini mantangan sudah sugih, bertahun-tahun aku, padahal bahari pa aku yang mamodali. Cakanya kada aku, inya tu apa ada, jadi gelandangan nang hidup di sini. Nah, bisa bocap nang kaitu kita. Berarti waktu kita bahari 10 tahun yang lalu yang menyumbang lawan inya, membantu lawan inya, itu kada ada pahalanya. Nah, maka ujar ulama tasawuf, ciri amal ibadah kita kada diterima Allah, ditulak, al-mannu, manyambat-nyambat kabaikan saurang. Ciri amal ibadah kita ditulak, manyambat-nyambat kebaikan saurang. Timbul pertanyaan, ada apa dengan menyambat-nyambat sehingga ibadah kita itu ditulak oleh Tuhan? Ini jawabannya sekarang. Karena waktu kita beribadah dahulu, tersimpan sifat sombong lawan Allah. Parasa kita ampunnya, parasa kita yang kawa. Nah, sebab kada masuk ka surga urang yang di dalam hatinya ada sifat sombong. Maksudnya amal ibadahnya ditolak oleh Allah. Tapi alhamdulillah, Allah Ta'ala tu syakur, sangat menerima upaya makhluk walaupun sedikit. Paham Tuhan? Ya Tuhan, walaupun nyawa salah, kada papa, asal nyawa mau bataubat. Maka Allah banaran At-Tawwab, yang sangat menerima lawan taubat. Al-Ghafur, sangat maha pangampun. Jadi walaupun kita tadi tasalah dalam sambahyang tadi, nah, capat kita minta ampun lawan Tuhan. Maka para ulama bahari pun sudah manyusun wiritan. Bila tuntung salam, napa yang diucapakan pamulaan? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, paling handap dah astagfirullah tu. Kada kawa lagi dihandapi. Astagfiru, astagfiru, astagfiru. Napa astagfiru? Kahandapan banar sudah. Astagfirullah, astagfirullah. Nah, minta ampun lawan Tuhan. Napa garang kasalahannya? Banyak banar sakalinya kasalahan. Terutama kasalahan sombong lawan Tuhan. Sebab setiap sombong ada di dalam ibadah, ibadah ditolak. Setiap sombong ada dalam hati seseorang, orang tersebut haram masuk surga. Nah, jelas ai lah. Nah, jadi kita sadar dulu, pinandu, bahwa yang bersifat baqa hanya Allah. Napa garang sifat baqa nitu jar? Oh, maksud baqa ini yang kawa balalawasan hanya Allah, yang baisi balalawasan hanya Allah. Itu yang dimaksud baqa ngarannya. Kekal tu terjemahannya. Baqa artinya kekal, terjemahan. Maksudnya napa? Hanya Allah yang selamanya bersifat kawa, hanya Allah yang selamanya bersifat baisi. Mudahan diberikan Allah paham lah. Alhamdulillah. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.